ensemen, stisè, i sun gist co da sfigliar tras quel codesch da cumarats e cumarattas. Schon anc interessant. Co per exaimpel, Flavio è fanatiker da velos. Nicò davant vaia via, saveva er betg. Giancarlo, lez o ils brins. E co? Il job da semi dad Anna è moderatora. E Mirko vaia er vi co davant. Lez o grondezza da pecs 40. Ma less insomma er raquintar tut quei sur da me? En sesez ein quei tot mias datas privatas, damai datas persunalas. E sco ei quei ter vus oters? Chi so che, sur da chi e cant, ischas insomma pronts da tradir. Per cattar or quei vainsa termess Mirko en scola. Oha, stanza da scola vita, cheu la tschunavla e sisavla classa da scola bilinga a Cuera. Nus essan cheu per far intervestas cun els, mo avon ch'ins vus tschintschar cun els, vegn truvau dad els ad lur geniturs la lubientscha. Senza quella fussen els gnanc cheu. Aber naturalmente vein nus fatg in tric, o sche nus vegni viden els. La lubientscha per insomma stia filmar. Per ellas ed els eisi clar chi drova quella. Also stueis vus stueis vus che far et quist era pli bun per mai. E quai è halt schon anc important, ins po betg einfach vegnir e filmar e glieud che vul quai betg. So jau vul schon era anc dir ina chasa che jau vul. Matschamain es quist che meis geniturs ston era dir anc sche jau astgel ni na. A sche tes geniturs dian gia ti astgas e ti dias na, che vala lu? Also lura na. Exact. Mintgina e mintgin ha il dretg da decider, sch'el es vegnì filmaus ni buc. La fin finala ei la fatscha alla vusch ina caussa fetg persunala. La tschunavla e la sisavla classa han oz el pensum da scriver davart seniastra silla tabla informaziuns persunalas e davart dretga plagers e gusts. Perquei vegnin lu pli tard. Oz vegnin sco emprem in giug. Ti ed jau cun informaziuns persunalas. Ma sch'els san no ch'els stattan, a chi ch'el pli vegl, also natalezi, a chi che mez è matte. Nus empruein. Entschevinza cun l'emprema data persunala, l'adressa. Chi ha il pli liung viadi da scola? Proxima informaziun persunala al datum da naschientscha. Chi ei la pli veglia al pli vegl da vus? Ina data empau pli heicla. Chi ei megliers en matte? Tgei bi, amicis ed amitgs enconuschen bein in l'auter. Mo co fussi, sch'ina persuna jastra pudess tier tut quellas informaziuns? Quest chat jau betg uschè cool. Sche la autra persuna è informat bun sur da mai ed jau enconusch questa persuna betg. Alura èsi halt ün pau komisch. Komisch. Curius. Curius. Alura savein quels halt nua jau sta. Alura è ün po tup. Hai er uschè in ussà chi chi'd es qua e che ch'el fa lura cun quellas datas. Quist mias chaussas ed betg dell'auter el. E datas persunals che datas halt da mai. Also zum Beispiel sche chi chi uss quei dumonda, lu halt buc dir. Dar adatg sin quels e betg metter en il internet uschè uschea. Also las datas persunalas da Gianna Dio che que quist einfach sche ins fa quist es già atgnamain also ussa tar quels che èn sur distotgs quist è strafbar. E precis, damai dar enavant las datas persunalas dad enzatgi oter sainza lubientscha è scumandò. E so schizunt dar in castè. Damai, igl è er adegna in po da dar adatg cun las datas persunalas ch'ins dat. Però, che èn datas persunalas insomma? I meglier vo quai da declarar cun ina pizza. Gian es sco üna pizza. Also, nö propa. El es natüralmaing simplamaing ün puob. Ma scha no pensain vi da sias datas personalas, vaja al melder da far ün congual cun üna pizza. Mamma mia! Cumanzain cun üna pizza vöda. No mettain sü sosa da tomatas, schambun, mozzarella, ün pêr spezias ed alla fin, scha tü hast jent o na, ün pêr tocs ananas. Ve! To quista roba in combinaziun dan, hai precis, üna pizza Hawaii. Gian però nu consista our dad ananas e schambun, per furtüna. Gian as cugnuoscha vi da otras robas. Per exaimpel ha Gian 12 ons, el sta a Sent, Gian ha chavels brüns e ögls blaus e douvra per verer scharf ün gross öglier. Gian ha anniversari als 10 da november. El es refuormà ed ha gnü l'on passà in matematica ün trais e mez aint l'attestat. Tuots facturs chi dan üna cumbinaziun unica. Appunto a Gian. Sco quai che la pizza Hawaii es l'unica pizza cun ananas e jambun, es Gian l'unic puob cun quist anniversari, quista culur dad ögls e quista nota mediocra in matematica. Tot datas persunalas. Tschertas ün pa pü publicas, sco per exaimpel seis anniversari als 10 da november, e otras ün zich pü privatas, sco per exaimpel sia prestaziun da matematica. Puh, che cletg sto be dar aint in quel codesch las mis notas da scoula. Che fissi giò anc. Ah, guarda co, Mirko. Lez va gugent e bler a pesca. E co igl animal preferì da Ronja? In lama. Quei èn però betg datas persunalas, mabain piuttost gosts. Ma che è allura insomma la differenza? Anavos tar la tschintg e seisavla classa dalla scola bilingua a Cuira. Ed anavos tier la tabla cun scret davart seniastra informaziuns persunalas e davart dretga gusts e plaschers. Per mussar tgei informaziuns ch'ein pli impurtontas da proteger, vein nus fatg in experiment. Cun tgei informaziuns anfin so al pli spert ina persuna? Entschevinza culs gusts e plaschers. Nus colligiain e colligiain, ma tochen la fin aunc adina buc clar, tgi che nus encurin. Tut auter tar informaziuns persunalas. Lau drovi mo il nom, la schlatteina all'adressa a schon savainsa tgi che nus encurin. Mo com valan quellas informaziuns? Ein ellas ed els forse pronts da vender quellas? Mira, sch'ellas ed els èn pronts da dar enami l'adressa, lur nom e lur vegliadetgna, possa vegnir a scena By the way, quei exact las informaziuns chi drova per arver in conto da social media. Na. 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 Pertgei drovas ti las datas? Jau ha halt quella tescha schon. Perquai quai ein las mias tattas e quai ein ina tascha. Quai va lura da persuna a persuna inavant e lura nu sai mai chi chi tschüffa tuot quella. Che enconuscha mo schon ma uss uschè na. Las tastas dad RTR datti naturalmein senza ina soli suletta informaziun. Tier social media ei quei in pau auter. Lez lessen tut quellas informaziuns custeivlas. Ins sta ad Instagram e TikTok e tutta quistas da status e quest es halt sco raps per els. WhatsApp, Instagram, Snapchat, TikTok, tot apps gratuitas. E listess, als chefs da WhatsApp e TikTok han raps sco merda ed elavuran millis da persunas per els. Ma d'ingionder rivan lura tot quists raps? Gian da davant, tü t'algordas forsa mo, es bler vi dal computer. El giova eir blers games sün seis telefonin. E cun far quai lascha el adüna inavo ün pêr da sias datas. Üna jada ün login cun l'adressa da mail ed il nom quia, qua registrar il nomer da telefon e lura quista app. Super! Charger sü ün selfie e metter sü üna pruna lustigs filters. Cul gir del temp ramassan uschè Snapchat e TikTok da mincha persuna üna pruna datas. Els imprendan uschè a cognoscher a Gian e san pü e pü che cha Gian es per ün tip e che interess ch'el ha. Quai lura interessa impustüt a quels chi lessan far reclama. E quels sun eir pronts da pajar üna pruna raps per quistas infos. Fain ün exaimpel. Üna firma chi venda da magliar da jats less far reclama sün Facebook. Ed uossa cler, els lessan far reclama impustüt pro quellas persunas chi han eir propa ün jat a chasa. Cunquai cha Facebook sa be precis chi chi ha tuot jats, pon els muossar las reclamas uossa be a quellas persunas cun ün murli o ün mauzi ed uschè vender dapü e pü svelt lur products. Quai as nomna lura reclama persunalisada. Datas as laschan però eir vender direct. Lain dir, inchün less trametter sia reclama a 10.000 adressas dad e-mail. Quellas nu's chatta simplamaing aint il cudesch da telefon, ma che chi dà dal sür? X üna canaglia aint l'internet chi ha ingolà üna glista cun üna pruna adressas e venda quella uossa illegal a minchüna chi'd es pronta da pajar avonda. Datas per far reclama o datas per vender inavant. In mincha cas vaglian eir tias datas svelt üna pruna raps ed i vaglia perquai d'avair pisser dad ellas. I fa damai senn dad adegna pensar dus gedas tge datas ch'ins less er propa parter e tge negnas chi èn e dessan er propa restar privatas. E naturalmaing er far pertratgs tge chi pudess anc tot capitar cun tias datas. Quest codesch co per exaimpel vign franc anc ainten blers mans. Ma las datas chi èn aint co èn per cletg betg usche problematicas. I sto uossa angal ple scriver aint la mi musica preferida ed allura anc fetsch aint la mi fotografia. Anc spert controllar schi sun er propa ancletga e pronta da parter tot che chi stat scret co. Bain, quai è bun per me uscheia. Tant da me però, faschai gartegier e ciao insemen.